Bia mano sana mwanje mulia weta seni kia Ndizi TV niko chiaragire Chinsa Ikomi chia bono maragoba sinero beire wekiranu wakaletra mangana maya senchira yobwenge chinga kitoro chengana yokomurusia visio mugavana we county ya Nyamira Nyaribo nigo gendeta koleta liberera ase aba MC babere bakoenekia niko babere bagosangeria Kisii chisaine naboigo enka yomugaka John Okeyo nigo yaganirie obokonyi magega y'abana benke yokuligwa oburoire butamanyiri ase gwikira bono iga abana batatu babiri bagusiria obugima bwabo naboigo babere korokia ebimanyerero byoburoire obwe naboiga babwatani be kyombe gya machua boda kurase chiro ya marani nigo bagenderete kubekana amo naboigo korosia ebyombe ebigenderete kubakinya naboigo kweneke buna obugima bwabo mbagenderete gusuka bosio naboigo abwatani korwase kyombe gya KMPDU asorogongo rwa Nyanza nigo babiri baguchaka omugiro obo bene maiga yo gotategererwa naboigo kurugaiga ase county ya Nyamira nigo abanyagitali abo batabete bagotegererwa gosebirero byabo bitabete bikoigwekana mwancho muri yungati yali nkwaliganete asomogorobolero toska tonyegera kwirana ndasege keke Kerubosio elinde ngendere gukumanya amange. Rietariane Fridah Kerubo na sinsemo chichebyor kaile ni otokubwatanere Joshua Auta sinsemo chimichandawa sinsemo ya Facebook na bakwenda kutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega sinsemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sinsemo ya website na bakwenda gwetera www.ndizitv.net oko ya chakabene asebire bigani gongo kumanyabuna engana yo kumurusia abisi mugavana we county ya Nyamira Nyaribo nigegenda tekoleta liberera mono chinga kyaba MCM babere bakoeneke buna nigo babere bagusangirira Kisii chisaine hukwana omubunge o South Mugrango chinga kyaba gakumirana na ba MCA kurase county ya Nyamira meyo cyubosonga sababa kumirana sumu bagani oyomo niga bagakoerera ali babere bagukwanira naboigo alia aba MCA babere bakoerera naboigo ningi kiagere babe bakobeka engane yo kumurusia abisi chinga kiwara kigo chaka beneri tukolia ankyo Sinu aba Nyamira tuomerana na bureroga aba isimo aba Nyamira bakuongozwa na deputy speaker wa Nyamira ama no mo acting majority leader ito wa Nyamira etwarangira ni komanyanga ngikire Nyamira kiagera ntugate program yokotaka nga 20 tukwandira samo setusanki zangani twakuona mangana Gusii bante biri barawe betade go impeach yo magavana Nyamira ande baira sasa babu chinyinge sana bakwane ulechi gitari bakwane ulechi para bakwane ulechi beza chisirete mangana mange sana mbaya kuwa naro mange ayo kere kuri yo kuba tinamba gitega oranga janire ba bebangire ande gente kibere o kereta man akirere ndabate binga muna bakonya kubange program yiyo bateme go embrace bakwanira ne nabarai Late magendre de magendre di program ya abo mugabana nere ni gatenga nere tiri konyegera kero montaire en kora ya yense ro baire en koronse mugabana ire en koronse baache bakaranse baigwana nyamba ko wani kera ndo chinga kero monto koranga ne bange kera kaunti ya sebu na ro be bange sigire cha chichisa ni chitakiye ona ige bara bage sana alafu na aligere na ebintu babugato koranga mbe bange take Enka yomugaka John Okeyo nigo yaganirie obokonyi chingaki oburoire butamanyiri bwabere bukolia abana benkeyo kolengana nenkeyo nigo babere bakonyirigia obugwenya asikulende basinyire kumanya gwikira bono iga mburoire ki obogendete koirera omuchyo yokogendera gutaka kolende nigo bagutumenya buna nigo abana batatu babere bagusiria obugima bwabo kubwatikana no buroiro bo asikulende gwikira bono iga abana babere bakorokia ebimanyerero byoborero bo nigo baganirie bali bwate obumanyi bwokulingolia goseko basabera wesokia bene nabo igo kubasira elinde kweneke buna enkeyo ngogendererere
Wale no mujando urabe iramutuku. Abana bansire babiri kumwe. Noyo nere yaje kinera kasira. Lakini kwenye bari bose nabakurwara yo. Bakurwara yo nabakuiburuya. Ari nawo. Lakini bono baika katika bono mwana kana miki. Kwanza kulinga bichara hiyo. Bako mujo byabwata. Bono mujando ngiyo. Naburo mulitoga. Naburo mujando bitubuguru. Uburu pakabono afektiria bamabo. Unabono ujo karafongo bamatema umutima. Batoka nyara abana baitubuye. Bagoika iguru ko baike irasiye iguru kujakira kya 7 abayo ndiko. Bana bamakanya gutwara imicyango. Yoko bimba amabuye. Nakoringa ka. Bana twabati chine bitari. Sake ni borere ndi. Tata mira kwa wa Mariogo ako bako yumba liko ibubiyo. Abaga ndra tini mchanga. Flora bosiboli okota. Ndo mwalimu nyanchuguchi. Kero nachete ororo no mwalimu ororo skuru eyo. Nkaiwo mugano bwa abana bako ba exempted kurwa sema nyubwako. Bale family yoke. Wetani ko ngabana umba takere ko gusiga sinkongo. Baka abandi bako ba absent. Kero tuanya kubolia nonyo no mugako yoke yagachaga che school agatuera sanga abana baye bakurwa style getega akuburu bale buya bagukina bachaka kurwara magoro balinga ka Ababwatani bekyombe gya machua gya bodaboda kurase chiro ya marani yo kutoka sebunge ya kitutu cha North nigo bagendete kogokera obokoreri bwabo magega yogo chamo nabo igokorosia ekyombe ekyo bagendete kwegenderia ase obugima bwabo konde nigo babolira barai wesoke bene nabo igogo basira asoko eneke bunanko enyorera bali kisemi kibwenderete kubakonya ase nsemo yo Burundia. On the members in my stage marani. In fact, the economy nigere nkomono. Kero tukuri yo mogoto menyera tabonega. Ni bogoto ya dispiti na wanyana abana twasi gure school asinyenje economy. Kero kurigere mabutani ga commentary tukasiri tuko. So twachire kurigere ngi mogoto gendia ni twaro sabanga barai baitu asemole andos mugu kure kenende mo tokonya semukonya. Olende ntoko gete ko baiga masese di to ya machua stage asinginjo yo minto joshua nyanji stage ye magendro tutaitago ali kuchimutwe semiake 5 nyoranga nani tunsa twanyore none nisa ose twanyore noe kere member ya twali pikipiki yaye aranyare kwegendereria kera bange babwate tipikipiki cyabanyene igo nsa tutatoke toko konya na tuasintwe Atonya ole muna barayi buna choso nyari njugwatira egatonya na barayi bande batokonya egere speech yegenda mutu asti group chose bito jito konyora noro ekyombe kigioka kya boda ekega mature stage neri yoka yabwate muswati ora bakarana babwate a vision ya kweka abakungu baba included as ekyombe kya ego ningo akira at least babwate a vision gochimutuna bakoni nande ngo gwakira mbya muno Joshua Nyarashi ngo ageto kuba amabati bakanyorase asere bakwiga mashi baba gotwira mugasoyoga irinde bagenda Ababwatani bekyombe gya Kenya Medical Practitioner Dentist Union korasoro sagi Rwanyanza nigo bararirie gochakia omugiro bene aya magega ye county ya Nyamira gotategerera ebirero byabo natokumanyigwa ne Steve Onyango. Ladies and gentlemen, moment of history. This is a moment of truth when if we do not stand tall right now, we are all going to be in trouble. The patient, the doctors, the nurses, the clinical officers, and the citizens of Nyamira County. It has come with great sadness that we have come to this crossroads, but we have no choice. In fact, we are the victims here. We are being victimized by a very greedy
and belligerent county entity. We stand in solidarity in unprecedented unity, our union, KMPDU. Until our demands are met, we are going to join the county government of Nyamira in a lawful and protected strike that they initiated themselves. Thank you. Ritko liarero Renson Mulele ni gaba kautia ni kwa bene asokoba omosoilio manene we serikali asumo yegoyo obakogo korekana imeyo mochio Nairobi asamagacho amanene moyegoyo nigo obakogo ikerani gwa nomorai wense Dr. William Ruto okwana chinga kichogotia nigo abagakori eira gokora imirimo yaye bo ikeranu asingencho yokwenekia obokoleri obuya. Distinguished ladies and gentlemen, Your Excellency, this state ceremony is convened pursuant to Article 74 and 157 of the Constitution for the swearing-in of the newly appointed Director of Public Prosecutions. The constitutional duty we honor by way of this swearing-in is espoused in Article 74 of the Constitution, which states as follows: before assuming a state office, acting in a state office, or performing any function in a state office, a person shall take and subscribe to the oath or affirmation of office. I, Renson Mulele Ngonga, do solemnly affirm that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Director of Public Prosecutions, that I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution and exercise the constitutional functions entrusted to me with a view to upholding the dignity and the respect for the criminal justice system of Kenya, having regard to the public interest and interest of the administration of justice without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. Muna chebina omonene Martha Koome nigo aerero gosemelia kwaye ase omosoelia omuya we serikali asogo chigokora emirimo yaye we kiranu ase nikibnamba chikobwa